أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta suara dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada pagi hari ini dapat berkumpul di tempat ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah kita hadir dalam perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan kita semua yang hadir Allah Ta'ala ampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa daripada kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Mudah-mudahan kita senantiasa Allah beri keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan dipanjangkannya umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia dan terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain. Amin. Masih pembicaraan pasal yang ke-12, adab atau tata cara sembahyang, yang mana sebelum kita teruskan daripada pembacaan kitab ini ada beberapa tambahan yang penting. Nah, semalam sudah ada tambahan beberapa hadis Rasulullah tentang keutamaan sembahyang, beberapa hadisnya Rasulullah tentang ancaman bagi orang yang meninggalkan sembahyang. Jadi ini tambahan pulang. Nah, arti tambahan itu berarti kada ada di kitab. Itulah. Kalau yang sibuk mencari di kitab itu, nah gula kita sampai habis kada ada bacaannya. Ngarannya tambahan. Tinggi. Jadi yang punya bisa mencatat dicatat, katalah. Nah, ini catat bisa atau catat di otak aja loh aja. Catat di otak saja, di kepala diingatkan aja lah. Mudahan ya, bayi bulik kada tercicir. Kalau bang bayi bulik tercicir, lah. Di mana kata cicirnya? Lagi di majelis ingatan aja, udah ke rumah, kada ingat lagi. Ada takut lawan kawan nak ingat. Inggi. Nah, jadi makanya kita menuntut ilmu itu ada ngarannya, bahasa kitanya ilmu itu kayak binatang liar. Arti kayak binatang liar itu bisa cepat hilang. Inggi. Maka supaya jangan cepat hilang, yaitu ada bukunya. Supaya jangan cepat hilang, yaitu ada catatannya. Nah, itu ngarannya ikatannya. Nah, jadi mau bina liar, benar bina jauh, jujur pulang catatannya. Lah, ingin tarik pulang bukunya. Oh, ada ingatannya pulang. Itu pang ilmu. Lah, hingga makanya penyakit kita menuntut ilmu ini, apa penyakitnya? Lupa. Nah, hingga kita nih belajar rajinan, belajar. Hingga alhamdulillah rajin kita ke majelis ilmu. Nah, hingga dapat ilmu, penyakitnya apa? Lupa. Itu penyakitnya. Lah, hingga insyaallah yang sudah hadirnya artinya pangulir sudah ambil pangulir. Hingga artinya kada main lagi pangulir tak. Kenapa kau hadir sih? Nah, penyakitnya sambuting lagi kalumpanan. Lah kalumpanan lah. Nah, inggih makanya inggih bagus juga ada catatan, bagus juga ada bukunya, ada bisa membaca, kita bacakan langsung bisa. Nah inggih. Apalagi ada rekamannya, namanya pina-pina kada ingatan buka pulang rekamannya. Nah macam itu pang lah. Nah inggih. Jadi tambahan lah. Nah inggih tambahan ulang kita. Inggih adalah segala syarat wajib sembahyang.
Ditambahannya ulang apa segala macam syarat-syarat wajib sembahyang. Artinya amun cukup syaratnya maka kita kada boleh kada, artinya wajib sembahyang. Kalau nya kada cukup syaratnya aja kada sembahyang. Nah, hadirin aku ada aja. Nah, lihat ya. Nah, kalau bina ada aja yang harus sembahyang. Ini amun masih ada syaratnya, tak buat di situ, jangan wani-wani meninggalkan sembahyang. Mudahan aku ada di situ aja. Jangan. Inggih, syarat wajib sembahyang yang pertama adalah Islam. Nah, ulun catat di sini 4 lah. Nah, karena mungkin di kitab lain ada yang lebih. Yang pertama Islam. Inggih, yang kedua baligh. Inggih, yang ketiga berakal. Yang keempat suci daripada haid dan nifas. 4 macam. Nah, inggih. Yang pertama Islam. Nah, berarti kalau kata-katanya syarat wajib sembahyang adalah 1 Islam, maka terkeluarlah orang kafir. Catatan kafir itu ada 2. Ada kafir asli, ada kafir kada asli. Arti kafir asli itu nang mulai lahir kafir. Asli ngarang. Artinya bapaknya orang kafir, otomatis anaknya kafir. Nah, ada kita nih bapak Islam, otomatis Islam. Biar kalau sama ngucap 2 kali syahadat lagi usah. Karena pegarang, karena kuitan kita Islam. Nah, macam itu. Jadi ngarannya kafir asli. Nah, kafir asli itu kada wajib sembahyang. Inggih. Cuma di dunia bujur hukumnya kada wajib. Cuma tetap di akhirat mendapat pajak karena meninggalkan kewajiban. Nah, macam itu kan. Inggih, kalau bangkainya kenapa di akhirat jadi didapat siksa orang kafir itu, kenapa di akhirat menjadi dapat azab orang kafir itu, karena di dunia kada ada kewajiban, cuma tetap di akhirat dosa meninggalkan kewajiban. Nah, itu orang kafir. Nah, kafir asli lah. Nah, inggih. Makanya banyak karena di antara syarat-syarat ibadah itu Islam. Itu di antara syarat-syaratnya ada ibadah, itu adalah Islam. Jadi ibadah apa aja yang sampai mendapatkan pahala, istilahnya itu adalah syaratnya Islam. Karena berapa banyak orang kafir yang berbuat baik, istilahnya berbuat baik. Kamu misalnya inya pemberian, tinggi misalnya ini penyumbang luar biasa, bahkan ada orang-orang kafir itu sakingnya berduit, inisiatifnya menolakkan umroh. Tinggi ada inya membuat tempat ibadah seakan orang beriman, seakan orang Islam, cuma orangnya kafir, ada macam itu. Nah, pertanyaannya apakah orang kafir itu dapat pahalakah, dapat balasan karena di akhirat? Lah, ada. Kenapa jadi kada? Karena ini kada beriman, karena ini kada Islam. Nah, macam itu bang. Makanya syarat istilahnya ibadah kita itu secara umum Islam. Nah, macam itu oleh. Jadi untuk kita jadi orang Islam itu kafir asli. Nah, karena ada nang kafir kada asli, artinya kafirnya hanya rahaja. Inggih, kuitan bapaknya Islam. Inggih, Islamnya lagi hidupnya, setelah seandainya remajanya, setelah dewasanya kafir murtadnya. Nah, inggih. Nah, selama inya murtad, selama inya kafir tadi, umpamanya umur 25 tahun inya kafir. Inggih, apakah alasannya leh? Nah, inggih, apakah alasannya leh? Ini orang kafir itu tiada akan pernah inya tenang hatinya kecuali kita orang Islam mengumpatinya, baik agamanya, baik kelakuannya. Itu bang, udah targetnya mulai baharian sudah itu. Jadi kita jangan bahasa kitanya itu orang kafir itu kayak itu bang, sudah sifatnya. Ujar Allah Taala, walan tarda angkal Yahuda, walan tarda angkal Yahudu, wan Nasara hatta tattabi'a millatahum. Orang-orang kafir baik Nasraninya kah, Yahudinya kah, itu kadang akan pernah tenang di hatinya kecuali kita ini umpat lawan ini.
baik dari agamanya, baik adat kelakuannya. Itu pang sudah targetnya. Ingginya kada kawa pang bahasa wahini tah jaka baharnya kayak bahar itu bakalahian supaya orang Islam ini mau patinya nya kada hakon biarnya ini jangan sakit kami orang Islam banyak harus doa ini ya lah di mana-mana mayoritasnya orang Islam Indonesia mayoritasnya pembanyaknya penduduk Indonesia Islam kada hakon nya bakalahian Bapak ngapa secara halus ini mau apa mengganggu kita secara halus ini memerangi kita kenapa diadakannya kadang-kadang di dalam HP nang supaya kita ini umpatan inya leh baik kelakuannya kah baik pakaiannya kah baik adat istiadatnya kah nah macam itu targetnya karena kada merasa kita orang Islam ini diperanginya macam itu kada merasa asarami empati itu di HP paling banyak kalau bahari di TV di TV hati-hati benar bahari di TV itu merusak benar bahari wah ini TV pakulat sudah kan tapi main lagi inggih paling nonton satu aja lagi melihat film India inggih azab kubur paling malam-malam ikatan cinta sasaran masuk isya misalnya karena nggak itu nari lagi itu nonton satu aja menyenang anak-anak ada main lagi di TV di orang HP nah di HP itu pian banyak benar juga merusak amun kita kali bisa memilah-pilah ini adat siapa ini program bukan siapa ini nah macam itu ya nah cuma amun kita bisa memanfaatkan bagusnya manfaatnya luar biasa ini kita hendak mendengar ceramah kita mendengar maulidan kita hendak melihat muhapa guruan nyaman benar di sana nah pulang tah jadi mudah nih kita ini kalau memanfaatkan jangan sampai bahasa kitanya ini menjadi salah satu daripada targetnya orang kafir hendak merusak orang Islam nah macam itu bang sudah orang Islam apa orang kafir jadi ada misalnya orang-orang Islam nih bak kafir umur salawi tahun nya bak kafir murtad inya lalu karena ini selama inya kafir seandainya inya kafir sampai mati jadi mulai 25 tahun tadi tetap ditulis inya berdosa meninggalkan sembahyang tetap inya berdosa meninggalkan puasa lagi tetap inya berdosa kenapa garang jadi berdosa karena inya antuknya Islam ya tadi kena kalau ada hukum itu seandainya umur salawi itu kafir umur 30 bagulik pulang ke Islam misalnya terdapat hidayah pulang ke Islam pulang berarti selama kafirnya itu berapa tahun 5 tahun nah 5 tahun itu ditulis berapa sembahyang fardu yang ditinggalkan berapa puasa fardu yang ditinggalkan 5 tahun lah ingin dikongkok dibayari itu karena menjadi dibayari karena inya murtad karena ini antuknya Islam lain orang kafir dari lahir inggi umur 30 ba Islam ini kayak apa nasib 30 tahun telah lalu mulai balik misalnya dihitungkah dikaudakah kada karena ini kafir dari lahir nah inggih jadi kembali jadi untung kita lah ingin menjadi orang Islam untung jadi orang beriman untung jadi umat Nabi Muhammad nang mungkinlah kita ingat kada pernah kita minta satu pun dari yang kita nikmati ini dari Allah Ta'ala mintalah kita ada jikanya jikalau dengan kekuasaannya Allah tuh kita dijadikannya orang kafir apalah daya kita kada kawa kita bahasa kitanya mengeluh kada kawa kita ya Allah berikan pulang ulun anak Islam aja kada paham kita kalau dijadikannya orang kafir cuma dari syukur nah ini nikmat yang paling besar dijadikan Allah nikmat iman Islam dan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mana dengan nikmat yang paling besar yang sudah kita miliki ini mudah-mudahan kita senantiasa menjadi hamba-Nya Allah yang senantiasa bersyukur kepada Allah dan cinta kepada Allah. Terima kasih ya Allah. Bujuran terima kasih ya Allah. Jangan jadi kita buah nangking, jangan cara. Sina, ini bisa jadi mudah kah, Hindu kah bisa kan?
Nah ada tahu jakanya sudah ke akhirat kayaknya tuh inggih bubuhannya tuh hendak menjadi orang Islam, cuma Tuhan menghendaki kada Islam. Nah jadi kita syukur, bahagia, terima kasih ya Allah, terima kasih ya Allah. Nah jadi bukti syukur kita aja kita beribadah lawan Allah, bukti cinta kita, tanda terima kasih kita aja para Allah, tanda syukur. Nah kita berkumpul beribadah tanda syukur itu, mensyukur nikmat umur, sehat, sebagainya, tanda syukur itu. Nah ini jadi syukur luar biasa. Itu Islam. Itu syarat yang pertama di antara syarat wajib sembahyang adalah Islam. Kemudian yang kedua di antara syarat wajib sembahyang baligh. Nah balik itu inggih artinya bisa dengan balik dengan umur, bisa balik lawan mimpi, terbalik telah. Nah jadi balik. Jadi yang kedua syaratnya balik. Jadi yang sudah balik baik lawan umur, misalnya kebiasaannya 12 tahun biasanya atau atau misalnya bibinya nang subur tuh 10 tahun bisa. Nah baliknya maka inya wajib sembahyang itu lawan umur misalnya, atau bisa juga antara umur tuh nya kada mimpi. Lalakian itu baliknya lawan mimpi, ada babinian baliknya lawan datang bulan, ada kayaknya misalnya umur 15 tahun sudah kada bisa mimpi, 15 tahun sudah kada bisa datang bulan, tetap balik juga ngarannya. Nah itu berarti baliknya lawan umur. Hanya ada orang yang ada si mimpian, berarti aku belum balik lah, sudah 20 tahun aku janggut sudah kada balik aja lagi lah, balik berarti. Nah inggih berarti baliknya lawan umur, kada mimpi lalakian. Nah kayak macam Abah Guru sakumpul juga inggih beliau itu baliknya lawan umur. Nah sidin itu baliknya lawan umur, jadi kada pernah Abah Guru sakumpul itu mimpi. Nah inggih mimpi basah, mimpi kawin itu kada pernah. Nah, kenapa garang jadi kada pernah? Karena mimpi itu sebagian daripada gangguannya syaitan. Gangguannya syaitan. Nah, diganggunya oleh syaitan dalam guring kita, mimpi lalakian. Nah, berarti pemahaman kita Abah Guru sakumpul itu inggih sekalipun di dalam tidurnya beliau syaitan kada wani mengganggu. Sekalipun dalam tidurnya beliau syaitan kada wani memaraki. Apalagi waktu bangunnya nyata guringnya aja kada maraki, apalagi bangunnya luar biasa. Nah bagus sakumpul. Nah atau balik lawan mimpi, bibinin lawan datang bulan. Cuma kaina biarpun belum balik kada wajib sembahyang orangnya. Cuma wali itu kuitannya kah, paniniannya kah, dangsanaknya kah, ya? Nah walinya nih artinya. Nah walinya itu pulang anak wajib menyuruh sembahyang biar belum balik. Apabila wajib menyuruh sembahyang mulai umur 7 tahun biar. Kita biasain anak buah baik anak kah, cucu kah, ading kah, inggih harbisan kuitan, dangsanak berarti menyuruh, ya lah inggih umurnya sampai 7 tahun. Nah si walinya ini nang tuha ini wajib menyuruh nang kanakan tadi anak buahnya sembahyang sadang sembahyang menyuruh, ayo kita kalanggaran, ayo kita ke masjidan, ayo sembahyang sadang kan kayak itu suruhan ngarannya, tinggal suruhan. Nah sampai kena umurnya 9 tahun, ada nama 10 tahun, 9 tahun. Sampai kena umurnya 9 tahun, mulai 9 tahun itu wajib nang walinya kuitannya menyuruh anak-anaknya sembahyang dan boleh mengarasi. Tadi umur 7 tahun tadi suruhnya inggih nak sembahyang nak kada bergerak-geraknya 7 tahun kada singgarakannya biar ya kayaknya suruh pulang kita kalanggarannya di rumah aja baik kan menyuruh aja sampai 9 tahun, namun 9 tahun boleh dikarasi nak sembahyang 9 tahun nak sembahyang sedang HP mati kamu kada sembahyang kada ku injami lagi HP kada boleh lagi bawa HP
kan dikarasin aja mah sembahyang. Inggih kan dikarasin. Ikam amun kada sembahyang esok kada bae lagi. Kada bersama sakulah. Oh, gasak sembahyang. Kadang kada bersama sakulah gasak sembahyang. Nah, inggih. Jadi bisa boleh dikarasin. Boleh dikarasin, bahkan lah dikarasinya di situ lah boleh dipukul. Dipukul boleh, cuma ingat pukulnya garis bawah litta'dib, bukan litta'dib lain. Artinya pukulannya untuk memberi adab supaya ianya hakun saja, bukan litta'dib, bukan pukulan nang menyakiti lain. Bebalar-balar ini dipukuli. Bebiru-biru ini dipukuli. Ada boleh itu, ada boleh. Ada boleh itu. Inggih, ada boleh itu. Jadi nang boleh inggih pukulnya pukul nang litta'dib nang supaya jangan sampai balar-balar, jangan sampai biru-biru jangan. Dan memukulnya nang boleh itu di tangan lawan di batis. Nah, selain pada itu kada boleh. Pulang lah. Pukul sawakan aja pukul kada lagi aku jangan pukul terus ya. Ya leh inggih kahantuan sudah pukul badan tukang lah inggih. Cuma kayaknya Pak inggih pintangan di lain mungkin pamukulan bener anak mainan aja kah anak inggih apa anak bakunjang aja kah inggih mun pintangan sembahyang kadang-kadang bisa taringan juga leh inggih anak kalau sembahyang dipukuli jarang ya narajak dipukuli itu nang anak bintol terus pukuli dulu ya lah inggih anak warung terus pukuli terus nah inggih nak ada sing buhikan pukuli terus inggih ada sembahyang apa ase lingkunnya kada nah lah jadi gitulah jadi kan ada kayak kita rubahlah sedikit nang pukulan kita tadi kita gunakan sagan ada sembahyang. Nah macam itulah. Nah jaga segala sembahyang pukul ya. Nah inggih pukul boleh aja. Nah inggih boleh aja. Inggih. Cuma pertanyaannya nama pukul kalau sembahyang juga. Nah inggih itu nang alihnya. Siapa nama mukul nang ini kau siapa? Ya abahnya memukul bah nih. Ya lah inggih jar abahnya nih juga nih. Inggih 9 tahun dipukul. Amun nang kuitannya dia apa ya? Nah janganlah jadi nang nyaman itu biar nang nyaman kan itu tadi secara pukulan nang nyaman itu secara halus amun kawa kan bisa kita cobai itu secara halus amun kada kawa secara halus secara kasar artinya tuh nang kisah pukulan tadi secara halus tuh kita bisa aja menilai anak atau kita lama mau ulah peraturan misalnya ujar kita amun ikam sembahyang nakai pul sembahyang kadanya lawas sama doakan sapida inya inggih 10 kali sembahyang tiap hari wah supaya lakas sama aja nak ada bang apa bang terima kali aja sehari supaya lakas ada mau nah inggih kenapa itu secara halus caranya kayak kita puasa bahari jangan mama amunnya ikam puasa pul sebaju hanyar haraya puasa tinggi puasa rajinan itu secara halus caranya anak punya kaum macam itu masih anak kita secara halus secara halus amun kada masih juga kada mempan lagi anak sakit tadi kan lah misalnya bisa aja nah kada bapak cuma tadi dijaga lah ingatakan ini supaya memberi adab bukan menyakiti nah ini boleh coba yang paling nyaman tadi biasa secara halus apakah diiming-iming tahu aja anaknya ketujuh benar apa ini ketujuh benar punya pisang kicau tiap malam kita pegangan ya mana aja kita mau ukur-ukurnya mana aja nah ingin maunya mana mau ukur atau nyaman itu napa sarumahan sembahyang nyaman itu insyaallah sarumahan sembahyang jangan kena ingin sarumahan parai nyata sudah parai anak inggihan dibilangnya itu kamananya nang diumpatinya kadada nang ditiringnya kadada menyuruhnya tak ada juga nah ya inggih cuma ada kadang-kadang aja ikam barang nak sembahyang abah sudah kada sembahyang dia salah itu juang abah sembahyang ikam sembahyang itu aja ikam barang nak pintar biar abah bongol udah mau itu juang abahnya pintar juga nah ya inggih cuma kada pintar benar kayak itu nah inggih sama ternyata angkupina balain tapi kewajiban sama kewajiban anak kakuitan nah jadi itulah nah inggih nah jadi kembalilah jadi
balik tadi, sekalipun belum balik walinya wajib menyuruh nang si anaknya tadi, nang paling nyaman tadi sarumahan sembahyang insyaallah nang ujar ulama lisanul hal afsahu min lisanil maqal, inggih papadah lawan montok, papadah lawan gawian lebih melekat dalam hati daripada papadah lawan montong. Jadi muntung badiam aja, seandainya tuh muntung badiam aja, cuma gawian mah bagus ya. Nang kuitannya sembahyang, mama abahnya sembahyang, kakaknya sembahyang, na anak, na ading ini kada tahu apa umur 5 tahun 6 tahun kada tahu napa-napa, timbulannya umar ki bah mana saja dah ulun monjernya bah mana kopi ulun karena disuruh hanya 5 tahun. Nah, kayak itu tuh. Kenapa menyaurangan ini harus sembahyang? Pasti sudah yang sembahyang. Nah, kan itu artinya lisanul halnya. Lisanul halnya macam-macam. Nah, ini jadi bisa aja lah kita lawan anak itu bisa aja, bisa secara halus tadi. Yang paling nyaman kita sarumahan bagus lah. Nah, ini yang kada mampan juga aja. Nah, anak bisa dipukul tadi aja. Nah, ini cuma tadi pintangan nang dipulihkan juga. Macam itu. Nah, sudah balik tadi lah. Itu yang kedua. Jadi pertama Islam, yang kedua balik. Nah, yang ketiga adalah syarat wajib sembahyang adalah berakal. Berakal. Nah, berakal, akal itu andaknya di mana? Di dalam hati. Nah, itu akal. Inggih mun ditakoni orang roh mana akal, jangan mana juga kepala, jangan. Inggih salah. Akal itu andaknya di dalam hati. Nah, amun di kepala ini otak untuk berpikir. Nah, inggih jadi akal itu dalam hati. Nah, inggih akal itu dalam hati. Nah, inggih. Nah, jadi berakal. Maka kada wajib karena apabila orangnya hilang akal, misalnya gila. Nah, berarti gila itu kada wajib sembahyang. Namun kita selama masih ada akal, maka wajib sembahyang. Nah, macam itu oleh. Nah, makanya kaina sali akan datang tuh ada inggih seandainya lemah benar sudah awak di lemah benar, karena kau berdiri berduduk sembahyang, karena kau berduduk berbaring bahiring betilantang kan macam itu sampai kena misalnya tuh tinggal betilantang aja, tinggal isyarat mata jadi kilip tetap wajib sembahyang. Mbah Bang secara isyarat kenapa jadi wajib sembahyang? Ada toleransinya. Kalau sembahyang itu kalaunya bab puasa ada toleransinya. Amunnya misalnya dasar garing benar aja sudah kada puasa ya leh, kada diharap lagi misalnya sembuhnya kada bayar fidyah lah inggih kenapa bayar fidyah kada bayar fidyah inggih karena apa? Karena kada diharap sembuhnya kayak itu inggih biar fidyah ada gantiannya, ada ringanannya. Jangan sembahyang maka itu aja mau kada sembahyang bayar fidyah misalnya samur sehari nah kada. Nah, ini makanya sembahyang ini makanya adalah imaduddin. Sembahyang ini adalah tihangnya agama. Kada ada toleransinya, toleransinya karinganannya. Selama masih ada akal di dalam dada, maka wajib sembahyang. Sekalipun awak sudah lemah. Nah, cerita oleh nah ini ya tadi sampai isyarat mata yaitu sembahyang aja lagi. Nah, cerita oleh nah ini. Nah, orang gila itu harus sembahyang lagi lah. Nah, dan apalagi contoh gila tadi. Nah, sebutin lah. Jadi nang kada berakal contohnya adalah gila, ada wajib sembahyang. Nah, gitu. Dan juga misalnya ada gila naman datang lah, gilanya mendatang lah, gilanya mendatang. Arti gila tuh kayak ayam jadi makannya tuh gila ngarannya
Lah pemahamannya toh kan berarti kada main lagi akalnya tah. Nah yalah inggih kada main lagi akalnya itu gila ngarannya. Amunnya teh yang disurunginya kan hakon berarti kada gila lagi entar aja tah. Yalah inggih nah inggih duit dijurungi 1000 kan hakon anak mah hijau pintar berarti itu kada gila ngarannya. Lah yang gila itu kan tahu lagi ini duit. Nah yalah inggih. Nah amun gilanya pang diulahi. Nah diulahi dihanggup makan nama tapi enggak ada lah misalnya apa gila diolah itu misalnya apakah dimakan apakah diuntal gila ini gila itu kada tahu ingat apa lagi itu diulahi itu bujur akalnya hilang cuma karena diulahi akalnya hilang maka wajib mengqadha sembahyangnya. Kan beda lawan gila asli lawan gilaan lain gila asli lah. Nah gila asli itu kan ada dari qadha-nya perayaan lah. Nah ini yang dari Rasulullah apa rufi al-qalam an salasatin an sabi hatta yablugha wa 'anil naimi hatta yastayqadha wa 'anil majnuni hatta yufiqa hatta yuniqa. Di Rasulullah SAW diangkat kalam itu catatan dosa pahala an salasatin daripada 3 macam. Pertama ada dicatat dosa daripada kekanakan sampainya balik. Nah lah jadi kekanakan tadi nang belum balik tadi yang ada sembahyang berdosa kah? Kada berdosa. Cuma tadi kuitannya wajib anjuruhnya sembahyang. Dan kekanakan itu cukup syaratnya, cukup rukunnya sembahyangnya sah kada? Sah benar. Nah, jadi bagus saja kekanakan itu misalnya walaupunnya seandainya kada sembahyang, kada puasa, kada berdosa. Cuma seandainya bujur puasa dan sembahyangnya berpahala. Nah, jadi bagus saja jangan ancaan. Inggi jangan tuh apa bagus saja tidak jadi sembahyang bagus nang pas tuh bagus saja. Nah, puasa nang pas tuh bagus saja. Lah inggi cuma istilahnya kita bahari malah jadi kekanakan apa aja puasa bersambung tang hari makan dulu puasa pulang. Nah, itu oleh rajin lah. Nah, inggi nah jadi kekanakan itu sampai balik diangkat kalam itu artinya catatan wa 'anil naimi hatta yastayqadha daripada orang yang guring sampainya bangun orang guring itu kada dicatat Allah taala juga selamanya guring apa nang digawinya apa tinggi seandainya dalam guringnya yang baca Al-Qur'an berapa halalah kada seandainya dalam Al-Qur'an ini membunuh orang megau tinggi sampai membunuh orang berdosa lainnya ada. Hingga dalam guringnya bakal rampot memandir orang dalam guring megau memandir orang anu misalnya dalam guring megau nih rupanya waktu bangunnya itu jadi kuyanya juga ingin sampai guring anu tahu lah jangan mau main apa dia nang ini ingin bina main apa berdosa lainnya memandir orang waktu guring ada nah kan inggih megau ngarannya lah wa 'anil majnuni hatta yuniqa dan daripada orang yang gila sampai sadar. Nah inggih diangkat gila itu kan ada berdosa aja mah apa ikan lah yang kita nang biges nang malawani nang salah itulah. Nah ini janganlah ini jangan diapai janganlah ini makhluknya Allah taala juga bahkan istilah titelnya wali kenapa jangan karena ada berdosa. Nah kita nang warasnya jangan kayak orang gila juga jangan ini sama kayak orang gila hiji juga sama yalah ini sama janganlah biar jadinya makhluk Allah taala juga hormatilah juga artinya salamnya akan mengganggu berjauh. Nah itu oleh apalagi lah kita tahu lah ini kadang-kadang rupa-rupa para wali itu kadang-kadang bisa macam itu lah. Nah ini Allah taala angkat kena akal basyariahnya lalu menjadi wali majzub ngarannya. Nah ke kampung orang itu kada tahu usianya wali jadi jangan disangka buruk jangan diganggu biar aja. Nah jadi kembali lah jadi amunnya akalnya kada wajib sembahyang amun akalnya hilang sebab diulah-ulahi kada wajib sembahyang cuma selamanya hilang akalnya wajib diqadha. Nah inggih nah itu yang keempat tadilah. Nah yang ketiga nah terakhir yang kelima adalah syarat wajib sembahyang yang keempat. Nah terakhir adalah suci daripada haid dan nifas. Nah jadi selama datang bulan yang kebiasaannya seminggu nang paling lawasnya 15 hari
yang kebiasaannya nifas inggih misalnya apa sekapan Nabi 40 hari kebiasaannya. Nah inggih selama itulah juga kada wajib sembahyang dan kada wajib diqadha. Nah itulah kada wajib sembahyang dan kada wajib diqadha. Nah sembahyangnya kecuali puasa. Kalau berpuasa kayaknya bujur kada wajib puasa, cuma wajib diqadha selama datang bulan dan masa nifas tadi. Nah jadi itu syarat-syarat wajib daripada sembahyang, ada 4 perkara yang ulun catat tadi. Nah itu tambahan lah. Nah jadi kalau kita seseorang memiliki Islam sudah alhamdulillah, kemudian balik berakal dan suci daripada haid dan nifas, maka wajib baginya sembahyang. Kada ada toleransi lagi. Nah mun hendak ada sembahyang lagi inggih bisa Islam ada inggih apa balik sudah saya balik sudah 2-3 ekor anak. Nah balik berarti nah inggih. Nah kemudian apa tadi kada datang bulan, namun ada sembahyang lagi berarti nya tuh kawai masuk kena kategori akan kada berakal. Nah lah jadi mun kada berakal karena ada kada sembahyang, namun masalah masih ada akal kada boleh kada sembahyang lah. Nah macam itulah. Jadi kita ini sudah Islam ada, balik sudah, berakal alhamdulillah, kada datang bulan dan nifas, maka kita masuk daripada nang wajib sembahyang. Kada boleh kada sembahyang, terkecuali karena ada salah satu syaratnya ada aja silakan kada sembahyang tadi. Nah sudah, jadi ada 4 syarat tadi. Nah inggih wallahu alam. Nah ini kan yang akan datang itu tambahan masih syarat sah sembahyang. Nah akan datang syarat sah sembahyang. Nah jadi karena kita banyak benar karena sembahyangnya itu sembahyang sudah, cuma sah kadanya ditakunakan. Nah itu kada asal sembahyang saja kada. Nah jadi karena ada pulang wajib sembahyang sudah mulai sembahyang sah kadakah ada syarat-syaratnya. Nah penting dia. Nah penting dia insyaallah yang akan datang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita diampuni Allah. Mudah-mudahan kita dapat ilmu yang manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita senantiasa taufik hidayah kau mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Amin Allahumma.